Hello DVC a zohtu nan zate lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tualchung thawngpang ka rak chim lai. Ralkap nih Myanmar ram uknak a lakmi cungah Hakha No. 2 Siangsang Run cachimtu hna nih February ni 9 ah duhlonak an langhternak cathanh an chuah. Cathanh an chuahmi chungah kannih cu Hakha peng Commission zungṭhen he kum 2020 thimnak lio mee peknak hmun ah ṭuanvo pekmi le ṭuanvo a ngeimi kan si. Thimnak tuah lio ah aho party hmanh tenhhleinak ngei lo le zulhphung ning tein dik le fel tein rian kan ṭuan. Cucaah mee firmi, mee a dik lomi le ningcang lo mee a um hrimhrim lai lo tiah an langhter. Cun Hakha No. 2 Siangsang Run cachimtu hna nih February ni 9 thawk in civil disobedient cawlcanghnak ah an i tel ve cang tiah kan theih. Ramchung thawngpang ka rak chim lai. Ralkap uknak duhlonak langhternak hmun ah khuami lawng si loin cozah rianṭuantu hna, zatlangbu rianṭuantu hna le bawmhchanhnak lei rianṭuantu hna zong minung tampi an i tel. Duhlonak langhternak hmun ah aa telmi cozah rianṭuantu hna cu anmah le rianṭuannak uniform cio i hruk in duhlonak langhternak ah an i tel. A cheu cu uniform hruk loin aa telmi zong tampi an um. Duhlonak a langhtermi rammi sinah duhlonak a langhtermi hna an buai sual lai tiin rungventu dingah ṭuanvo pekmi palik zeimawzat zong rammi sinah i tel in duhlonak an langhter ve. Cun sihni pawl zong ralkap uknak duhlonak langhternak hmun ah thatho ngai in an i tel i uknak dik le a dikmi democracy kan duh tiah an duhlonak an langhter ve. Cun sihni pawl zong ralkap uknak duhlonak langhternak hmun ah thatho ngai in an i tel i uknak dik le a dikmi democracy kan duh tiah an duhnak an langhter ve. Ramchung lemcang minthang hna le hlasak thiam minthang tampi zong ralkap dohkalhnak hmun ah an i tel ve i duhlonak a langhtermi hna cu pehzulh in duhlonak langhter dingah timhlamhnak an ngei tiah ramchung media tampi nih an langhter. February ni 9 Naypyidaw ah tuahmi ralkap nih Myanmar ram uknak a lakmi cungah duhlonak langhternak hmun ah palek pakhat nih meithal kuan taktak in duhlonak a langhtermi a kah hna. Cucaah duhlonak a langhtermi chungin minung pathum fak ngai in an hliam i minung pakhat cu a nunnak ca tiang thinphang dirhmun a si tiah a thlopbultu sibawi hna nih an chim. Naypyidaw ah duhlonak a langhtermi hna cu palek nih khahret kuan le kuanfang taktak i ken in an kah hna. Cun meithahnak tipep in duhlonak a langhtermi pawl an kah hna i mibu an ṭhen hna tiah Mizzima nih a ṭial. DVC a zohtu a ngaitu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei. February ni 10 zan ah na tong ṭhan te hna lai.